Ce l'aggia fa capì compari. Mi scusi, mi scusi, scusate, un'informazione. Mi scuso? Ma dite a me? Eh, Gesù, voi, voi sono scusate, scusate. Dite, dite, eh. Volete, volete. No, no, a me non serve nessun dito. Giovanni, dite, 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 dite. eh, Sai che significa? dite, dite, dite. Padre, Scià! ah, Che vai trovare? ma, Che ma scusate, ma se io non parlo, voi come facete a mi rispondere? Io per andare dove devo andare? Dove devo andare per andare? Dove devo andare? Ma dove devo andare? Scusa, dove devo andare? E io te lo dico subito la verità. Dicetemi la Lo sai? E dove devo andare? Non lo so. Non lo so. E te lo dico. Dite, dite, dite. Girati, faccio vedere. Guardalo, vedi, la vedi, guarda me. Sì, te ne hai a fare, ma scusate, ma sono matto, io non lo voglio. Ma che posso? Mi scusi, dica a Boglio. A me? A Boglio. Dito, dica! Ma questo è il bar di Concettina Spattapesce. Ma scusate, ma voi chi siete? E gli sono, ma scusa, ma te che non porti gli sono qui. Come sono voi? Voi siete uno straniero, Io sono straniero. arrivato qua e mi dite, questo è il padre di Concina Aspettapesce. Logicamente devo dire, voi chi siete? Ma scusate, ma voi chi siete un marito? Siete un fra? No, siete, siete un figlio? Chi siete? Voi mi dovete dire voi a me. Chi siete? Insomma, il giovane non parla. Sono un giovane non parla qui. E poi non parla, un giovane non parla. Ma sono, ma fa un po' va, va, va. Anzi, no, fai una cosa. Scusami, ti ho dato un poco male, scusa. Fai una cosa. Vai te. E consiglio questa lettera da parte mia. Mi raccomando. Questa Lettera importante da Scusate, e come gliela devo dire? Chi ce la manda questa lettera? Chi ce la manda? Come lo spiego io? Venite poco qua. Ve lo spiego io come, come dovete. Io mi chiamo A. No. Ni.